Hazzun nafsi fil ma'siyati zahirun jali, wa hazzuha fit ta'ati batinun khafi, wa mudawatu ma yakhfa sa'bun ilajuh. Artinya, bermula bahagian nafsu dalam suatu kemaksiatan yang demikian itu jelas dan nampak. Artinya bahwa maksiat itu dorongannya adalah daripada nafsu. Wa hazzuha fit ta'at, dan bahagian nafsu di dalam ketaatan. Kadang-kadang nafsu bisa mendorong kita untuk taat kepada Allah. Nah, itu bahagian nafsu di dalam ketaatan itu batin, tersembunyi. Wa mudawatu ma yakhfa, mengobati sesuatu yang tersembunyi itu, sa'bun ilajuhu, sulit pengobatannya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Artinya nafsu kita ini biasanya itu mendorong kita untuk suatu kemaksiatan. Karena di situ ada kesenangannya. Nah, nafsu kita mendorong kita kepada perbuatan yang dilarang Allah, karena di situlah kebahagiaan nafsu. Tapi kadang-kadang nafsu ini bisa pula mengajak kita untuk ketaatan. Nah, nafsu bisa membawa kita, membisikkan kepada kita untuk berbuat taat. Nah, itu adalah sesuatu yang mesti diwaspadai, yang mesti dicermati. Nah, barangkali ini bukan ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sya'nun nafsi an tatluba ma fihi hazzun laha. Keadaan nafsu bahwa dia menuntut, bahwa dia menuntut akan sesuatu yang pada sesuatu itu adalah bahagian baginya. Nafsu itu artinya menuntut sesuatu yang menyenangkan dia. Bagian nafsu itu sudah fitrahnya si nafsu itu. Nah, nafsu ini memang keadaannya mencari kesenangannya. Wa hazzuha fil ma'asi, bermula bahagian nafsu, kesenangannya nafsu dalam kemaksiatan-kemaksiatan, zahirun jaliyun, nampak dan jelas. Kastilzazin bil muharramat wa tarkil wajibat, seperti bersenang-senang, berlezat-lezat dengan yang diharamkan Allah dan meninggalkan kewajiban-kewajiban yang diwajibkan oleh Allah. Nah, para muhibbin rahimakumullah, dalam satu kemaksiatan di situ jelas kesenangan nafsu, bersenang-senang dengan yang diharamkan oleh Allah, meninggalkan yang diwajibkan oleh Allah. Karena nafsu ini memang keadaannya suka perai. Nafsu ini suka santai, nafsu ini suka istirahat. Nah, itu memang tugasnya, memang fitrahnya nafsu demikian. Keinginannya itu jangan ada beban, jangan ada kewajiban. Nah, itu kesenangan nafsu. Jadi dalam sebuah kemaksiatan, di situ ada peranan nafsu, itu jelas, nampak kelihatannya. Wa mudawatuha hayyinun, dan mengobatinya nafsu yang demikian tadi, hayyinun, itu mudah, asal mau berubat artinya. Kalau nafsu kita ini selalu mengarah kepada maksiat, nafsu kita selalu ingin meninggalkan yang diwajibkan Allah, nafsu kita malas melakukan hak-hak yang mestinya kita laksanakan, itu mengobatinya itu nyaman. Asal mau berubat saja, nah, bisa berhasil. Wa hazzuha fit ta'at, sedangkan bahagian nafsu di dalam suatu ketaatan, dalam satu ibadat, katalabil karamat, seperti menuntut karamat. Nah, Seseorang tuh bisa suka baca Quran, rajin sembahyang sunat, rajin basadakah, rajin sembahyang tahajud. Nah, tetapi di situ ada keinginan nafsu untuk dapat karamat dari Allah. Nah, ini bagian nafsu dalam sebuah ketaatan. Itu mungkin kita kada menyadari bahwa dirasa itu baik, dirasa itu boleh-boleh aja. Bahwa kita melaksanakan taat, tetapi kita mengingini suatu karamat yang diberikan Allah. Nah, itu ada nafsu di situ. Wal ittila' bil mughayyabat, seperti ingin mengetahui dengan perkara-perkara yang gaib. Inya misal mengamalkan satu surah dari surah Al-Quran dengan harapan bisa mengetahui perkara-perkara yang gaib. Nah, ini adalah bagian dari nafsu dalam sebuah ketaatan. Inya membaca misal surat ini 1000 kali, surat apa misal dibacanya, tujuannya supaya dapat karamat, supaya dapat mengetahui perkara yang gaib, supaya bisa mengetahui isi hati orang. Nah, ini bagian nafsu dalam sebuah ibadah. Wa kahubbil khususiyah wal manzilati indan nas, seperti menyukai mendapatkan keistimewaan dari Allah, kedudukan, kehormatan di sisi manusia. Nah, bahagian nafsu dalam hal-hal tersebut batinun khafi, itu batin lagi tersembunyi. Kita beribadah kepada Allah, membaca ini, melaksanakan ini, ibadah kepada Allah. Tapi dalam ibadah itu ada keinginan untuk mendapatkan suatu keistimewaan dari Allah. Nah, ini ngarannya, ini namanya adalah bahagian nafsu. Berarti dia beribadah itu bukan semata-mata mencari keridhaan Allah, tapi ada sesuatu ipik yang didapatnya. Nah, ini tersembunyi, tersembunyi. Wa mudawatuha as'ab minal awal, mengobati ini lebih sulit dari yang pertama tadi. Kalau orang nafsu handak maksiat, nafsu handak berjudi, minum arak, berzina, melakukan riba, nah, mengobatinya itu kada sesulit yang ini. Kalau kita beribadah kepada Allah menghendaki suatu kemuliaan, kita beribadah kepada Allah menghendaki suatu kedudukan, kita beribadah kepada Allah ingin jadi wali, nah, ini bagian nafsu. Bagian nafsu. Mengobatinya itu adalah lebih sulit dari yang pertama tadi. Lianna mudawatal awwali, karena mengobati yang pertama, yang mana dirinya hendak melakukan maksiat, hendak meninggalkan yang wajib. Nah, mengobati itu yumkinu, mungkin, bil uzlah, dengan uzlah. Nah, inya ni nafsunya ini mendorong inya minum arak, mendorong inya berzina, mendorong inya berkata-kata nang kada bagus, mendorong inya untuk hal-hal nang negatif. Nah, ini mengobatinya bisa dengan cara uzlah. Dengan cara uzlah. Uzlah artinya apa? Bisa uzlah ini uzlah kecil, uzlah sugra, tetap haja di kampung bediamnya, tapi dia menghindari pergaulan-pergaulan selain yang diwajibkan dan disunnahkan. Paling sembahyang Jumat ke masjid, bulik habis. Kada turun lagi inya ke tanah. Sembahyang zuhur ke masjid, habis zuhur bulik. Sembahyang asar ke masjid, habis asar bulik. Nah, kada ada singgah di warung, bepandiran, kadada. Nah, ini mengobatinya mudah. Dengan uzlah, nah, bisa terhindar dia dari kemaksiatan-kemaksiatan tadi. Wal firar min mawatinil asyrar, dan lari daripada tempat-tempat orang jahat. Nah, dulunya misal kita suka melakukan maksiat karena kita suka berkumpul di tempat-tempat orang jahat. Nah, imbah ampih ke sana, jangan lagi. Sudah berhenti kita melakukan kemaksiatan tadi. Wa bi suhbatil akhyar, dengan berkawan orang-orang yang baik. Dulunya kita suka melakukan maksiat karena kawan-kawan kita ini katuju maksiat. Kita katuju menggunjing, menggibah orang karena kawan kita ahli gunjing. Itu mengobatinya nyaman. Jangan dikawani lagi nitu. Jangan dikawani lagi. Ganti kawan dengan akhyar. Ganti kawan dengan yang baik, yang suka berzikir, yang suka bersalawat, suka memberikan nasihat. Ganti kawan dengan itu. Otomatis kita akan jadi baik. Man sahibal akhyar sara minal akhyar wa in kana minal asyrar. Itu perkataan ulama. Man sahibal akhyar, siapa yang bakawan orang baik, sara minal akhyar, dia akan jadi baik. Wa in kana minal asyrar, sekalipun dia orang jahat. Sekalipun dia orang jahat, karena selalu bakawan orang baik, dia akan jadi orang baik. Wa bi kasrati ta'at wal azkar. Nah, nafsu yang suka maksiat itu bisa diobati dengan banyak berbuat taat dan zikir-zikir. Wa sama'il ayat wal akhbar, mendengari ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walhasil, mengobati nafsu yang suka dalam satu kemaksiatan itu kada terlalu sulit, asal mau mengobatinya. Nah, asal hakun baubat. Bi khilafis tsani, bersalahan yang kedua. Nah, bersalahan yang kedua ini sulit mengobatinya. Ini kada mampan dengan dibawa bauzlah, bisa babangat. Dibawa banyak berzikir, bawa banyak berselawat, bisa bertambah sakit. Nah, karena ini orang nafsunya itu ingin punya karamat dengan taatnya itu. Nah, ini orang ingin punya keistimewaan. Ini orang dengan ibadatnya mengingini bahwa dia tahu rahasia-rahasia yang akan terjadi. Nah, ini beribadah, berbuat taat, tapi ada bahagian nafsu di situ. Nah, mengobati ini kada bisa dengan uzlah. Kada bisa dengan banyak berzikir. Karena makin banyak berzikir, inya makin sangat mengharapkan dapat karamat. Makin banyak bersalawat, makin mengharapkan banyak dapat keistimewaan dari Allah. Nah, ini makin menonjol nafsunya. Nah, bi khilafis tsani, nang kedua ini berat pengobatannya. Fala yudawihi, maka tidak bisa mengobati akan yang kedua ini, illa syaikhun, kecuali guru, mursyidun, yang membimbing kepadanya. Nah, kecuali ini guru khusus, maka nang mengobati, ini dokter spesialis maka ini. Nah, jadi orang semacam ini jangan handak maulah amalan sendiri, jangan handak maulah pekerjaan sendiri, harus di bawah bimbingan seorang guru yang membimbing dia. Illa fala yudawihi, tidak bisa mengobati akan dia, illa, kecuali, syaikhun, seorang guru, waliyun, yang wali, mursyidun, yang membimbing dia. Nah, karena bila gurunya memberi inya amalia-amalia, nah, ini inya kada tahu apa-apa faidahnya, maka inya akan mengamalkan itu semata-mata, nah, karena Allah, semata-mata karena mengharapkan keridaan daripada Allah. Inya kada tahu. Kan jar guru baca ini, baca ini, baca itu. Jangan tahu faidahnya, pokoknya baca ini. Nah, jadi bacanya kada tahu jadi apa kaina kada tahu. Nah, pokoknya inya mengamalkannya semata-mata untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kalau hal-hal yang tadi kada bisa mengobati dirinya, kecuali di bawah pengawasan pendidikan seorang syekh waliyin mursyidin tadi. Yashabuhu, yang dia sertai akan itu guru tadi, akan syekh tadi, bil mahabbati shadiqah, dengan kecintaan yang benar, wat tasdiqil jazim, dan keyakinan kepercayaan yang bulat terhadap gurunya itu. Nah, orang ini mesti menyertai gurunya dengan modal kecintaan yang benar-benar cinta kepada gurunya, ditambah keyakinan, kepercayaan yang bulat terhadap gurunya. Artinya, apa yang diberikan gurunya itu pasti membawa kebaikan kepada dirinya. Itu menurut keyakinan dalam hatinya. Nah, dengan itu bisa diobati ini. Bisa diobati. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Fal wajibu 'alal 'abdi ittihamu nafsihi wa muraqabatuha. Maka wajib atas seorang hamba itu berburuk sangka kepada nafsunya dan mengintainya. Nah, dalam hati kita ini ada keinginan melaksanakan sesuatu ibadah. Dalam hati kita ada bisikan, "Baca Quran." Nah, baca Quran. Jangan selalu percaya dengan bisikan hati ini. Ini nafsu kita menyuruh baca Quran, apa? Nah, ada dorongan daripada dalam hati kita, bersedekah. Jangan langsung bersedekah. Nah, jangan langsung percaya dengan apa yang dibisikkan dalam hati kita. Karena kita masih dikuasai oleh nafsu kita. Apa pun perbuatan taat yang timbul dari geritik hati kita, jangan langsung dipercaya, jangan langsung diiyakan. Karena barangkali ini ada hal-hal negatif di belakangnya yang akan mencelakakan kita. Nah, oleh karena tadi, orang seperti ini harus di bawah bimbingan seorang mursyid nang bujur-bujur, artinya supaya jangan tahu apa-apa. Ikam hari ini bersedekah 10.000, jar gurunya misalnya, keluarakan sedekah. Ikam pina isuk bersedekah 20.000, keluarakan 20.000. Jangan tahu apa-apa. Pokoknya percaya penuh kepada pembimbingnya. Nah, ini bisa hilang kena keinginan nafsu dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.